الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, puji syukur kita kembalikan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan berkat taufik hidayahnya, kita masih bisa hadir di majelis taklim kita ini. Salawat dan salam kita sampaikan, kita panjatkan untuk ditumpahkan Allah, dicurahkan kepada junjungan kita, kekasih kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta keluarga, kerabat, pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Mudah-mudahan kita dikumpulkan kaina di akhirat bersama beliau. Amin ya rabbal alamin. Kehidupan Rasulullah nang sedang kita pelajari adalah penuh dengan perjuangan. Ketika tuntung sudah tugas Nabi, langsung Nabi kita dipanggil oleh Allah, wafat. Artinya, kalau bahasa kita, Nabi kita itu kadada istilah pensiun. Tuntung tugas, meninggal. Itu satu pelajaran gasan kita bahwasanya hidup ini memang adalah untuk beramal, hidup adalah untuk bekerja. Bukan bekerja lalu kaina menikmati pekerjaan. Seakan-akan dunia itu adalah tempat bekerja dan tempat menikmati hasil kerja. Kada. Dunia itu cuma tempat bekerja. Adapun menikmati hasil pekerjaan kita itu adalah di akhirat, di negeri nang kekal. Bukan di sini. Jadi kada lawas sesudah turun kaina ayat, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina," wafatlah Rasulullah. Nah, dan perjuangannya berat. Di antara perjuangan Nabi itu dipenuhi dengan peperangan-peperangan nang sedang kita pelajari. Nah, dan ini bukan kehendak Nabi. Lah, supaya kita katahui itu, jadi ada di antara kesalahan orang nang mengira bahwa Nabi itu katuju berperang, umat Islam katuju berperang. Padahal kada katuju. Nah, itu supaya kita pahami. Tapi kenapa maka berperang? Jawabannya karena disuruh oleh Allah. Jadi Allah sengaja menyuruh nang kita kada katuju. Nah, karena ini bukan gasan diri kita apa? Ini gasan mencari akhirat, gasan memperjuangkan agama Allah. Ujar Allah, "Kutiba alaikumul qitalu." Diwajibkan atas kalian berperang. Itu turun, ya kalu lah, sudah kita bicarakan dahulu di bulan Ramadan tahun kedua Hijriah, atau di akhir bulan Ramadan sesudah tuntung napa, sesudah tuntung perang Badar. "Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhul lakum." Diwajibkan atas kalian berperang, padahal berperang itu adalah kalian benci. Kan jadi Allah nang mamadahakan bahwa Nabi kada katuju berperang, sahabat-sahabat kada katuju berperang, bahkan siapa nang katuju bakalahi? Nyaman bakalahi ya, nyaman dudukan bekipas kah? Sambil makan guguduh. Siapa haja musti nyaman dudukan sambil makanan, bapandiran, ya kalu lah. Siapa nang katuju bakalahi? Jadi jangan salah banar urang nang mamadahakan urang Islam katuju berperang. Nah, tetapi kanapa maka berperang? Karena Allah menyuruh sudah, dan sifat urang baiman itu adalah sami'na wa ata'na. Kami mendengar apapun ujar Allah dan kami melaksanakan apapun ujar Allah, walau berat sekalipun, walau nyawa sekalipun taruhannya. Satu, itulah berperang itu adalah perintah Allah. "Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhul lakum, fa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Itu ayatnya. Diwajibkan atas kalian berperang, padahal berperang itu dibenci oleh hati kalian. Boleh jadi pada yang kalian benci itu ada kebaikan bagi kalian, sebagaimana di dalam yang kalian cintai ada kejahatan bagi kalian. Amun pina saban hari dudukan, bapandiran, makan guguduh, teh panas. Itu boleh jadi kajahatan, agama kada maju, karena ya kalo lah ibadat tatinggalakan, malah aur mamandir urang haja gawian. Itu nang kita katujui tadi tuh, itu malah bisa jadi kajahatan. Nah, adapun di dalam berperang tadi agama Allah nang maju. Dan kita tamasuk daripada pejuang-pejuang di jalan Allah. Inilah kaina nang meninggiakan derajat kita. Satinggi-tinggi derajat di sisi Allah tah. Sesudah Nabi adalah para wali-wali, di bawahnya adalah para syuhada, para pejuang di jalan Allah. Dan inilah nang dicari oleh Nabi dan sahabat-sahabat supaya menjadi syuhada, menjadi orang-orang nang syahid. Dan sama sekali tujuannya pulang bukan untuk mencari harta kekayaan. Pulang tuh lah, jadi berperang tadi bukan karena orang Islam memang dasar katuju bakalahi, itu salah. Nang kedua, itu karena model kaya perampok, katuju bakalahi untuk mencari harta rampasan perang. Kada, kada, kada itu tah. Jadi memang kadang-kadang tergoda melihat harta rampasan perang tuh, cuma selalu ditagur, diingatakan Allah. Nah, ini supaya jadi pemahaman kita jua pulang. Nabi dan sahabat-sahabat berperang bukan untuk mencari harta rampasan perang, bukan untuk mencari kekayaan, tetapi semata-mata disuruh Allah untuk menegakkan kalimah Allah. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Wa kafa billahi syahidan Muhammadur Rasulullah. Huwallazi arsala rasulahu bil huda. Dialah Allah yang telah mengutus rasulnya dengan petunjuk, yaitu Al-Quran. Wa dinil haq, dan agama yang benar, yaitu Islam. Gasan apa Allah mengutus rasul, menurunkan Al-Quran, membawa agama Islam? Liyudhhirahu 'alad dini kullih, supaya menampakkan agama Islam ini di atas agama nang lain. Jadi memang banyak agama-agama di dunia, tetapi Allah mengutus Rasulullah itu supaya menampakakan, artinya meninggiakan agama Islam di atas seluruh agama. Karena ini agama nang bujur. Agama Islam itu agama satu-satunya nang diakui oleh Allah dan nang ada di sisi Allah. Innad dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama yang ada di sisi Allah adalah Islam. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Barang siapa mencari agama selain daripada Islam, maka tidak akan pernah diterima oleh Allah, dan di akhirat mereka termasuk daripada orang-orang yang rugi. Jadi agama Islam ini agamanya Allah. Lalu Nabi kita dan sahabat-sahabat, kemudian seluruh orang Islam sampai kepada kita ditugaskan Allah untuk memajuakan agama ini sampai kaina napa nang dikehendaki Allah, yaitu liyudhhirahu 'alad dini kullih, supaya agama Islam inilah nang berkuasa di dunia, nang maatur dunia sesuai dengan aturan Allah itu terlaksana. An walau dengan peperangan sekalipun. An dengan segala macam cara. Dengan segala macam cara. Salah satunya tadi walau dengan peperangan sekalipun. An dan itu pasti terjadi. Karena sabujurannya napa? Sabujurannya ini agama Allah dan nang akan memajukan agama ini Allah. Walau orang kafir sarik, kada katuju, walau banyak nang kada hakun umpat membantu, tatap terjadi. Agama Allah pasti menang. Karena sudah dipadakan liyuzhirahu 'alad dini kullih. Allah mengutus Rasulullah, menurunkan Al-Quran, menjadiakan agama Islam ini supaya agama Allah berada di atas seluruh agama. Nah, lalu Nabi dan sahabat-sahabat disuruh untuk menyebarakan ini, termasuk sampai kepada kita sabujurannya. Nah, tinggal kita ini handak umpat kadakah di dalam memajuakan agama? Umpatkah kita, kadakah agama Islam pasti maju? Karena di balik semua ini hakikatnya nang mamajuakan Allah. Bahkan seandainya disarahakan oleh Allah lawan kita, kada sanggup kita. Jadi di balik segala sesuatu ini Allah Ta'ala nang ianya handak mamajuakan. Tetapi kenapa maka Nabi dan sahabat disuruh berjuang? Supaya kita termasuk tercatat sebagai orang nang umpat berjuang lalu kena dibalas oleh Allah. Padahal di dalam Al-Quran dipadahakan Allah nang ianya Allah Ta'ala jua ai kaya itu tah, biar ikam kada umpat, tetap maju. Urang-urang kafir memang menghendaki, yuriduna, urang-urang kafir menghendaki, liyutfi'u nurallah. Mereka hendak memadamkan cahaya Allah. Artinya agama Islam ini handak banar dihilangakan oleh urang kafir. Yuriduna liyutfi'u nurallah bi afwahihim, dengan segala macam perkataan mereka, dengan segala macam cara diulahnya, dipadahakan agama Islam teroris, agama Islam pembohong, macam-macam. Tetapi napa ujar Allah? Wa ya'ballah. Allah menolak. Allah sendiri nang akan mempertahankan. Jadi ayo silahkan urang kafir handak menjatuhkan agama Islam. Tetapi di balik itu Allah menolak. Allah kebalikannya. Wa ya'ballah illa ayyutimma nurahu walau karihal kafirun. Allah menolak kecuali sampai sempurna cahaya Allah, sempurna agama Islam menguasai dunia, walau orang kafir benci. Jadi misal di Amerika lah, misalnya tuh lah, nang contoh nang wayah ini nah. Ada beberapa tahun nang lalu kejadian peristiwa bom, kadanya bom pang, serangan 11 September kah? Nah, itu nang WTC itu. Itu umat Islam dipadahakan teroris macam-macam, tetapi napa kenyataannya? Kenyataannya saling banyakan orang Amerika masuk Islam. Berapa kada tahu ulun data-datanya tuh, cuma amun pian handak cari, cari aja di internet berapa orang Amerika masuk Islam sesudah peristiwa 11 September. Saling banyakan, kenapa malah sampai gitu? Atau di Denmark misalnya, Denmark itu orang-orang nang katuju maulah kartun Nabi kita, mahinaakan Rasulullah dengan maulah kartun. Nah, sesudah peristiwa itu berapa banyak, coba periksa berapa banyak di Denmark nang masuk Islam sesudah ada kartun Nabi nang mahinaakan Nabi. Ya, itulah tadi tuh, mereka berusaha untuk memadamkan agama Islam, tetapi kebalikannya di balik semua itu Allah. Jadi orang-orang asalnya kada perhatian lawan agama Islamnya kan sedikit aja, sebujurnya nang sarik benar tuh sedikit aja. Nang banyak manusia ini orang kafir sekalipun acuh tak acuh, mereka itu aur urusan saurang, kada maurusi nang lain, gasan urusannya aja, maurusi parut, maurusi duit, maurusi macam-macam. Cuma ada sagolongan ini nang sarik benar lawan Islam, sedikit, sedikit benar. Tetapi malah nang sadikit ini lalu mahantam Islam, itu menarik perhatian orang nang asalnya kada memperhatian, lalu tertarik, lalu mereka mulai mempelajari agama Islam, kaya apa garang agama Islam, bahkan imbah sudah mempelajari, tertarik, lalu masuk Islam. Kan jadi malah tabalik, jadinya cagarnya handak menjatuhakan. Jadi ada ulama memisalakan model kaya kita itu, orang Islam itu atau agama Islam atau Rasulullah atau Al-Quran itu kaya kayu garu. Memang kayu nang paling baik sudah kayu garu tuh. Lalu orang nang handak mahinaakan dibakarnya. Sakali dibakar malah harumnya menampur ke mana-mana, malah makin menjadi perhatian orang. Jadi kadang-kadang inya menyesal, jaka kaya itu parai dibanam, nyaman orang kada tahu baunya. An cuman tadi nang jelas napa tadi, bahwa peperangan itu bukan untuk mencari harta kekayaan. Makanya di dalam setiap peperangan itu Rasulullah itu menawarkan dahulu, "Qulu la ilaha illallah." Katakanlah la ilaha illallah. Apabila kalian mengatakan la ilaha illallah, maka selamatlah darah kalian, selamatlah harta kalian, selamatlah keluarga kalian. An ditawarakan gitu dulu, bilanya hakun membaca la ilaha illallah, artinya masuk agama Islam. Selesai permasalahan. Kami kada hendak membunuh, kami bukan pembunuh, kami bukan perampok. Tetapi apabila terjadi peperangan, memang aturan peperangan kayak itu sudah, dibunuhlah musuh, darahnya halal, hartanya halal. Karena mereka pun, musuh pun kayak itu jua, bila inya berperang, inya mesti membunuh kita, mengambil harta kita. Nah, jadi di situlah peraturannya datang kemudian. Tetapi bukan jadi tujuan kita untuk membunuh. Makanya ketika misalnya ada seseorang bakalahi lawan Sayyidina Usama di dalam satu peperangan. Jadi sesudah sama-sama di kuda, lalu gugur musuh, beluncat Sayyidina Usama ini mulai di kuda, orangnya terabah, hendak menebas lehernya, lalu orang itu berkata, "La ilaha illallah." Lalu ditarusakan aja oleh Sayyidina Usamah, kada direm tangannya nang lagi maliwai pedang nih, panggal gulunya mati. Itu dipanggil langsung sampai berita itu kepada Rasulullah, itu dipanggil. Napa ngarannya Usamah. Disariki oleh Nabi, padahal ini anak kesayangan Rasulullah, cucu kesayangan Rasulullah, karena anak daripada anak angkat sidin Zaid ibnu Harithah. Bahkan mamanya adalah ibu daripada napa ngarannya, ibu sesudah ibuku, ujar Nabi. Ummu Aiman radhiyallahu anha nang maharagu Nabi mulai lagi halus. Nah, tetapi ketika tasalah, Nabi sariknya luar biasa. Dipanggil oleh Nabi, "Bujurankah ikam tadi membunuh padahal orang sudah mengucap la ilaha illallah?" "Inggih, wahai Rasulullah, tapi inya mengucap karena handak menyelamatakan gulunya banar aja. Buktinya inya asalnya handak membunuh ulun, munnya sudah di akhir-akhirnya kalah, hanyar mengucap la ilaha." Ujar Nabi, "Asyaqaqta qalbah? Apakah ikam membelah dadanya? Tahulah ikam bahwa di hatinya karena Allah atau pura-pura banar aja?" Itu urusannya lawan Allah. Tugas kita tadi sekadar sampai orang mengucap la ilaha illallah, sudah itu selesai. Bilanya mengucap la ilaha illallah, selamat, wajib dipelihara darahnya, wajib dipelihara hartanya. Kan itu sampai-sampai Usamah kada kawa baucap lagi, diulang-ulang Nabi, disariki oleh Nabi. Dan dibayarkan oleh Nabi tabusannya kepada keluarga orang itu tadi. Kan artinya apa tadi, kita kada, tugas agama tadi, tugas Rasulullah sekadar untuk menyebarkan la ilaha illallah. Nang di balik itu sebenarnya memang Allah tadi nang akan meninggiakan kalimah Allah Ta'ala ini. Makanya ada istilah li'i'la'i kalimatillah, untuk meninggikan kalimah Allah. Ujar Nabi, "Umirtu an uqatilan nasa." Aku sekarang sudah diperintah oleh Allah untuk memerangi manusia. Nah, waktu itu artinya berperang itu sudah diizinkan oleh Allah, diperintah oleh Allah. "Hatta yaqulu la ilaha illallah." Sampai mereka membaca la ilaha illallah. Bumi ini milik Allah, ya kalu lah. Jadi seharusnya barataan mentauhidkan Allah, percaya lawan Allah. Tapi malah banyak nang kafir, lalu disuruh perangi supaya hakun membaca la ilaha illallah. Bilanya hakun, salamat am. An bilanya kada hakun, diperangi. An bahkan tadi kaina tatap karas jua sampai ka mati kada hakun jua. Nah, maka neraka lah mah dah. "Umirtu an uqatilan nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. Fa idza qaluha," maka apabila mereka mau mengatakan la ilaha illallah, "usima minni dima'uhum wa amwaluhum." Maka dipeliharalah daripada aku harta darah mereka dan harta mereka. "Wa amruhum ilallah," dan urusan hati mereka itu diserahkan kepada Allah. Artinya tasarah aja lagi, handak pura-pura berarti jadi munafik, handak bujuran jadi orang baiman, cuma kada boleh dibunuh lagi, kada boleh diambil hartanya. Nah, walaupun ketika sudah banyak harta rampasan perang takumpul, nah, kadang-kadang nang ngaran kita manusia, melihat duit banyak kapingin kada? Nah, kapingin. Kadang-kadang. Lalu bahanu tarubah niat asalnya tadi gasan mambela agama Allah. Tapi kadang-kadang bah sudah melihat duit, asa kapingin jua pang. Ngaran manusia. Nah, maka bila ada keadaan-keadaan kayak ini, itu terjadi kepada sahabat-sahabat Nabi dan keluarga Nabi sebagai pelajaran gasan kita. Nah, ini nang penting tuh, lalu ditagur oleh Allah. Lalu ditagur oleh Allah. Pamulaan banar urang Islam dapat harta rampasan nang banyak, itu adalah ketika menang di dalam Perang Badar. Jadi itulah pamulaan harta rampasan nang saling banyakan dapat Perang Badar. Nah, imbah bulikan Perang Badar itu lalu masing-masing golongan, jadi ada di situ kelompok-kelompok. Masing-masing golongan itu bapandir, ini harta rampasan nang banyak ni gasan kita. Jadi sebagai contoh, ada tantara nang di depan, pasukan nang anum-anum, nang gagah-gagah, nang berada paling depan. Mereka inilah sabujurannya nang mangalahakan musuh. Lalu ujar mereka, ini harta rampasan gasan kita. Karena kitalah sebenarnya pasukan nang paling utama di dalam berperang ini. Mandangar nang itu ada bubuhan nang tuha-tuha di belakang. Mereka ini berada di sekeliling Rasulullah, berada di bawah bendera, mengawal bendera. Ujar mereka, kami walau di belakang ini umpat baperang jua, tetapi kami menampati tugas kami, posisi kami di sini. Seandainya ikam kalah, musti ikam bukah kepada kami dan kami nang akan mambila. Cuma kebetulan banar aja pada waktu itu kami kada sawat batugas. Jadi kami berhak jua. Nah, nang tuha-tuha melihat duit kapingin jua. Bahkan ada di antara sebahagian Muhajirin itu nang baucap, ini gasan bubuhan Muhajirin, karena orang Muhajirin ini kadada membawa harta napa-apa dari Makkah. Merekalah orang nang memerluakan. Ujar Ansar, kami parlu jua. Nah, jadi kadang-kadang maksud ulun tadi tah, memang di tengah perjuangan kadang-kadang dunia ini maaur-aur jua lawan kita. Nah, bisa terjadi perselisihan kaya itu. Nah, cuma untung kena ada nang bijaksana. Kaya itu aja sudah. Nah, kita jangan bahual. Kita bawa permasalahan ini kepada Rasulullah. Lalu dibawalah kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, ini tadi terjadi kaina, nang anum-anum bapadah gasan mereka, nang tuha-tuha, ujar nang tuha, kami nang labih berhak. Nah, nang buhan Muhajirin mahandaki, buhan Ansar kaya itu jua. Jadi gasan siapa jua sabujurnya rampasan perang ini? Nah, jadi bagus kalau bilanya ada Rasulullah tah. Rasulullah itu menghukum sesuai dengan petunjuk Allah. Ini nang penting. Jadi sebenarnya Allah Ta'ala nang ampun urusan. Nah, maka badiam Rasulullah, badiam karena waktu itu Rasulullah kada tahu jua kaya apa ini. An cuma badiamnya Rasulullah napa? Mahadang berita dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. An pada waktu itulah langsung datang malaikat Jibril alaihissalam. Turun mambawaakan surah Al-Anfal. Yas'alunaka 'anil anfal. Mereka bertanya kepada engkau tentang anfal, itu sama lawan ghanimah. Mereka bertanya kepada engkau tentang ghanimah, tentang harta rampasan perang. Qul, katakan kepada mereka, qulil anfalu lillahi war rasul. Katakanlah, harta rampasan perang itu untuk Allah, milik Allah, gasan Allah, war rasul, dan gasan rasulnya. Bukan sebagaimana pengakuan-pengakuan kalian. Ada nang mamadahakan gasan kami, ujar nang anum, ujar nang tuha gasan kami, ujar Muhajirin gasan kami, ujar Ansar gasan kami. Sakalinya napa ujar Allah? Kada gasan bubuhan ikam. Barataan kada dapat. Taguran daripada Allah supaya kita jangan maharapakan itu. Anu, cuma untungnya sahabat-sahabat Nabi imbah sudah mandangar kaitu lalu sami'na wa ata'na, inggih. Kami kada mancari itu. Kami berperang untuk Allah. Nah, jadi ampih bahirian, cuma ini pelajaran gasan kita. Pelajaran gasan kita aja kadang-kadang tadi di dalam perjuangan kita membela agama Allah. Bahanu kada ingat lagi kita. Rame lawan dunia, sampai berabut lawan dunia, lawan tahual papadaan kita. Padahal bukan itu tujuan kita. An cuma tadi ya dimaklumi aja tah sebagai manusia, bisalah, cuma parlu diingat-ingatakan pulang. Di dalam peperangan-peperangan nang kita katahui itu ada istilahnya mubarazah. Mubarazah itu ketika dua pasukan sudah saling berhadapan, itu akan maju satu orang atau dua orang untuk mengadakan, napa ngarannya, betanding dahulu sebelum perang barataan. Nah, napakah istilahnya mubarazah itu kalau bahasa Arabnya tuh? Kadang-kadang maju saikung, ayo siapa wani? Maju jua dari pihak musuh saikung. Kadang-kadang badua maju, berarti badua jua menghadapi. Nah, ketika pada satu peperangan itu ada maju, itu walaupun ini kayaknya sesudah masa Rasulullah lewat. Ada maju beberapa orang, lalu ada satu orang daripada orang Islam, ini kada mahadang kawan, jaka melihat misal 10 orang maju, berarti seharusnya 10 jua orang Islam dulu mahadang ini, maju jua mahadapi. Ketika ada beberapa orang kafir maju, lalu ada seorang Islam nang langsung maju kada mahadang kakawanan. Kaya aturnya hadang dulu kakawanan, nah beimbai kena maju. Ada nang saikung model kada sabar lagi mahadang. Lalu inya mencari musuh, dipilihnya saikung lalu bakalahi. Ada orang lain nang melihat ini di antara orang Islam jua lalu membaca ayat. Artinya itu salah, itu perbuatan itu menagur nang maju tadi tah. Itu seakan-akan sama lawan bunuh diri, ujar orang ini, "Wala tulqu bi aidikum ila tahlukah." Janganlah kamu menjatuhkan diri kamu ke dalam kebinasaan. Itu sama lawan bunuh diri ngarannya. Mandangar itu, Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an managur lawan tabi'in ini tadi. Jadi nang membaca ayat ini tabi'in, nang maju tadi tabi'in jua. Lalu ini artinya berbeda pendapat. Ada nang ini menganggap nang penting maju dahulu, aku mencari musuh saikung, walau kena tabunuh kada apa-apa jua. Amun tabunuh berarti mati syahid, apa salahnya? Ada nang ini jangan maju kaya itu, harus cari kawan dulu, harus baimbai. Nah, bilanya itu sama bunuh diri, bunuh diri itu masuk neraka kena. Kan berbeda pendapat nah. Nah, lalu sahabat nang tahu kisah, nah ini penting tahu asbabun nuzul, tahu sejarah. Jadi tahu kita lebih sempurna memahami ayat Al-Quran. Ujar Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an, "Hadhil ayatu nazalat indama sa'at akhlaquna." Ayat itu turun bukan di dalam konteks, bukan di dalam keadaan seperti ini. Artinya bukan urusan waktu berperang ada saikung maju menghadapi orang kafir lalu terbunuh, itu tatap mati syahid, itu bujur orang nang maju tadi bujur aja, ikam nang managur nang salah. Karena ayat ini bukan masalah di medan perang nang kaya ini, di medan perang biasa aja mati. Kada apa-apa, bahkan mati itu termasuk nang dicari-cari. Suka banar kalau mati syahid itu orang Islam. Adapun ayat itu turun ketika akhlak kami sudah mulai rusak, mulai jahat. Maksudnya mulai jahat tadi ketika kami sudah mulai barabut harta rampasan perang itu lebih dipentingakan. Ketika niat kami berperang sudah mulai ubah. Lalu turunlah ayat itu. Nah, jadi salah satunya jua turun ayat wala tulqu bi aidikum ila tahlukah itu taguran dari Allah kepada sahabat ketika sudah mulai barabut harta rampasan perang. Jadi sama dua ayat ini. Ayat nang pertama daripada surah Al-Anfal tadi, yas'alunaka anil anfal qulil anfalu lillahi war rasul fattaqullah wa aslihu dzata bainikum wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Ini ayat taguran kepada orang beriman, jangan mencari harta rampasan perang. Harta rampasan perang itu milik Allah, sarahakan lawan Rasulullah, kaina Allah dan Rasul nang maatur. Nya dapat tarima, bila kada dapat jangan galu. Bukan hak kita, bukan urusan kita. Dan bahkan di dalam ayat nang sabutingnya tadi taguran, wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aidikum ila tahlukah wa ahsinu innallaha yuhibbul muhsinin. Ayat ini pun turun taguran kepada orang Islam ketika sudah mulai barabut harta rampasan perang. Ujar Allah, wa anfiqu fi sabilillah. Nafkahkanlah, keluarkanlah harta kalian di jalan Allah. Jadi di dalam kita berperang, atau kaina secara umum, di dalam kita berjuang di jalan Allah ini, bukan kita memikirakan berapa nang cagar aku dapat. Berapa kaina bagian daripada aku, ini bisnis ngarannya. Tetapi malah kebalikannya, wa anfiqu fi sabilillah, nafkahkanlah harta kalian di jalan Allah. Harta nang ada nih nang digunakan gasan agama Allah. Karena ini nikmat Allah gasan mencari akhirat, napa lagi bukan kaya apa menambahi duit, tetapi kaya apa menghabisakan duit di jalan Allah. Itu nang bujur di dalam agama kita. Jadi bukan untuk menambah-nambah, menambah-nambah kekayaan. Ai, memangnya cagar hidup salawasan. Kita cagar bapindah ke akhirat, harta kita kirimakan ke akhirat, karena menikmatinya di situ. Itu nang penting. Jadi artinya tujuan kita, walau kita dapat harta, kaya apa gunaakan supaya jadi kekal di akhirat. Itulah arti wa anfiqu fi sabilillah, dan gunakan supaya handak banyak kena gandaannya di jalan Allah lah. Di jalan perjuangan agama Allah nang dipadahakan, innalladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Satu 700 minimal kalau di jalan Allah. Satu 700 gandaannya. Bahkan wallahu yudha'ifu liman yasha, bisa aja Allah menggandaakan lebih daripada itu. Nah, wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aidikum ila tahlukah. Dan janganlah kalian memasukkan, menjatuhkan diri kalian di dalam kebinasaan. Artinya jangan merubah niat di dalam berperang atau berjuang di jalan Allah digunakan untuk mencari dunia. Itulah nang dimaksud menjatuhkan diri di dalam kebinasaan. Kan lain kalau pahamannya. Ada nang tadi maju menghadapi musuh lalu dibunuh oleh musuh, itu bukan binasa, itu surga. Gunakan harta di jalan Allah, habis hartanya, itu surga. Tetapi malah ketika kita berjuang di jalan Allah, tetapi niatnya kada karena Allah. Di balik niat itu sekalinya hendak mencari kekayaan dunia supaya kita bermewah-mewah, supaya bersenang-senang di dalam dunia, kada peduli lawan akhirat. Itulah nang disebut kebinasaan. Wa ahsinu, berbuat baiklah. Innallaha yuhibbul muhsinin, sesungguhnya Allah mencintai orang-orang yang berbuat baik. Dan bahkan kita juga sudah mempelajari ketika Nabi memerintahkan 50 orang untuk menjaga gunung di waktu peperangan Uhud, Jabal Rumat, ya kalau lah. Ngan jar Nabi, jangan ditinggalakan gunung ini, baik kami manang, jangan ditinggalakan gunung. Kami kalah, jangan ditinggalakan gunung sampai datang perintah langsung dariku, hanyar bulih meninggalakan. Kan jelas banar kalau sudah tuh, kami manang berenai di atas gunung ini, kami kalah berenai. Kecuali datang kena perintah dari aku langsung, menyuruh turunan, hanyar turun. Jelas kalau jelas. Nah, tetapi imbah sudah melihat orang kafir bukahan, kalah sudah orang kafir, hartanya saling banyakan tatinggal. Kalau di perang Badar sudah saling banyakan, di perang Uhud jauh lebih banyak lagi. Karena orangnya 3000, di perang Badar 1000, ya kalau lah. Kan tiga kali lipat berarti itu hartanya. Nah, banyak nang kada tahan, lebih daripada 40 orang di antara 50 tadi kada tahan. Turunan. Nah, itulah nang disebut oleh Allah di dalam Al-Quran, minkum man yuridud dunya wa minkum man yuridul akhirah. Napa akhirnya ditagur pulang oleh Allah, aturannya manang malah berbalik keadaan. Dan itu jadi pelajaran besar lawan orang Islam. Kaya inilah bila kita kada ingat lagi lawan perintah Rasulullah, sudah berpaling hati kita untuk mencari dunia, lalu terjadi kekalahan, pertolongan Allah dicabut, ditarik oleh Allah. Nah, lalu nang aturannya manang malah jadi kalah. Nah, ini peringatan-peringatan, jadi taguran. Jadi sebenarnya tadi orang Islam pada dasarnya atau perintah dari Allah bukan untuk mencari harta, tetapi malah untuk mengorbanakan harta kita, nyawa kita, harta kita. Wajahidu fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Lawan harta, lawan diri. Dan adapun seandainya tadi, seandainya kita dapat daripada harta rampasan perang tadi, maka itu memang ni'mal malus shalih, itu sebaik-baik harta. Dan tetapi harus digunakan untuk kebaikan jua, digunakan untuk ibadah jua, digunakan untuk akhirat jua. Dan pernah jua terjadi di rumah tangga Rasulullah sendiri. Nah, ini sebagai pelajaran jua nang ngaran bibinian lah. Bukan mahinakan, merendahakan derajat bini-bini Nabi, bini-bini Nabi mulia. Nah, cuma sebagai manusia kadang-kadang kapingin jua kalau lah, pian merasa jua kalau lah melihat orang baju baik kapingin kada? Melihat orang pina di sini kuning, di sini kuning, di sini kuning. Ada saurang kakari di sini lawan di sini aja nang kuning. Ulun kada manunjuk ka mana-mana tuh lah. Di utak pian aja ada pahamannya tuh. Di sini lawan di sini hingganya nang kuning. Nah, dua tuh. Kapingin jua tah ada jua. Nah, kaya itulah bini-bini Nabi, sambilan orang bini Nabi. Nang ngaran bamadu ni maaf aja jua pulang lah. Biasanya tahual tarus. Artinya terjadi perbedaan pendapat, bilanya ada nang baungkara kaini, ada nang protes, bilanya ada nang bapandir kaini, ada nang protes, tuh biasalah, biasa ngaran bamadu ngarannya, maklum aja tah. Biasa sudah tahual, berselisih pendapat, berselisih keinginan, berselisih salera, lain kapala, lain salera. Kada pernah bini-bini Nabi sepakat kecuali satu waktu. Kasambilannya sapakat datang kapada Nabi sama parmintaan, minta dinaikakan belanja dapur. Nah, katika napa sudah mandangar bahwa Nabi banyak dapat harta rampasan perang. Nah, jadi ini terjadi sampai ke dalam rumah tangga Nabi sendiri. Cuma ini bukan, sekali lagi nih lah, bukan untuk menghinakan bini Nabi, pelajarannya gasan kita. Jadi seluruh nang terjadi di dalam Al-Quran itu pelajarannya gasan kita. Seluruh nang terjadi di dalam hadis itu pelajaran gasan kita. Tetap kita mengakui mereka itu seluruh bini Nabi, keluarga Nabi, sahabat Nabi, orang-orang mulia nang kada paparakan kita ini ditanding. Kita ini sahujung kuku, mereka kada. Tetapi memang sengaja diatur Allah kaya itu kisahnya supaya jadi pelajaran gasan umat sampai hari kiamat. Nah, jadi nang penting kena bukan kita mahinaakan bini Nabi. Wah, bini Nabi kan katuju dunia, itu kada boleh banar itu. Itu pelajaran gasan kita aja. Itu tadi imbah ditagur ampihan. Sahabat-sahabat tuh tasalah tadi lalu ditagur ampih. Nabi gin pernah jua tasalah lalu ditagur oleh Allah, sudah itu kada pernah lagi Nabi mengulang. Jadi cuma nang berkekalannya pelajarannya gasan umat. Karena umat kadang-kadang lebih daripada itu. Kan ini tadi sakadar minta naikakan uang belanja nang biasanya diberi Nabi sekian, sakalinya rasa kurang, jakanya kawa dinyamani, dinyamani handak jua, atau baju cuma nang harganya sekian, jakanya kawa handak jua nang talarang sadikit. Kan lalu sapakat tadi basambilan manghadap Rasulullah. Memang ada pang di antara sambilan ne nang jadi kada pang mun provokator ngarannya tu lah. Napakah nang pas tah? Artinya nang mambisiki lah, nang maorganisir nih ada atau nang pamintarnya tadi antara nang sambilan nah. Nang lain pun sapakat aja jua, ayo kita sama-sama. Ini jaka wahini model kaya demo jua parak sudah nah lah. Unjuk rasa ngarannya. Nah, pernah terjadi itu sesudah peperangan-peperangan ini, sesudah. Nah, cuma tadi supaya maingat-ingatakan kita, maksudnya kadang-kadang kita nih lupa ketika sudah mulai rame dunia, kenapa maka ulun handak mengisahkan ini nah? Karena ulun takutan kena kita nih pina cagar babanyak aja dunia nih imbah sudah baisian duit pipikat nah. Kaina kada ingat lagi nah, jadi parlu dari sejarah nih sebelum terjadi apa-apa nah. Ulun maingat-ingatakan badahulu ini nah, bahwa penting kita jangan lengah ini. Bukan berarti kada boleh tadi tuh, umat Islam itu makmurnya luar biasa. Umat Islam itu terutama kena mulai zaman Nabi nih lah, nih mulai sudah kita nih mulai makmur nih, kisah sejarah Nabi kita nih. Kena di zaman Sayyidina Abu Bakar, di zaman Sayyidina Umar itu luar biasa. Puncaknya itu di masa Sayyidina Utsman. Umat Islam itu seluruh jazirah Arab itu orang Islam, bahkan sampai ke Persia itu barataan bagaji, berhak untuk mendapat harta dari Baitul Mal, nang sampai nang hanyar keluar dalam parut tuh sudah dapat gaji. Kaya apa makmurnya? Adalah nang makmur kaya itu saduniaan wahini kada ada nang kawanya. Padahal kaya itulah seharusnya orang Islam asal bujur kita berjuang di jalan Allah. Kan makmur kada? Paling makmur sudah. Kan karena diteruskan bahkan di zaman misalnya Sayyidina Muawiyah sesudah itu, karena sempat kacau di zaman Sayyidina Ali terjadi peperangan ya lah. Imbah itu kena damai lagi ketika Sayyidina Hasan itu menyerahkan kepada Sayyidina Muawiyah supaya umat Islam satu, lalu bersatu pulang umat Islam, lalu damai pulang. Kaya itulah makmur luar biasa di zaman Sayyidina Muawiyah. Nah, cumanya kadang-kadang tadi kada ingat kita orang Islam bakalahian pulang, barabut pulang, di situlah hukuman Allah dijatuhkan oleh Allah. Sayyidina Abu Bakar Siddiq ada satu keperluan, lalu hendak bertamu lawan Rasulullah. Ketika sampai ke pintunya Rasulullah, sakalinya banyak urang dudukan di muka pintu Rasulullah, di palatar Rasulullah. Kadada nang dibulihakan masuk oleh Rasulullah. Berarti ada aur Rasulullah di dalam. Lalu bakatuklah Sayyidina Abu Bakar Siddiq minta dispensasi pengecualian, padahakan, nih nang handak bailang aku, mintuha. Mintuha Nabi. Jadi lalu diizinakan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sakalinya Sayyidina Abu Bakar Siddiq malihat ka dalam, Nabi duduk basunyian, Nabi kada bapandir. Di hadapan Nabi duduk sambilan orang bini Nabi. Datang pulang waktu itu Sayyidina Umar. Nah, Sayyidina Umar bingung jua, napa ini mak banyak banar urang di halaman rumah Nabi. Lalu batakun babisik, ada apa? Kada tahu. Pokoknya kami kadada nang dibariakannya masuk. Kecuali tadi Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Boleh jadi mungkin karena mintuha dibariakan. Ai, aku mintuha jua. Kan Siti Hafsah anak sidin. Padahakan pang, aku handak batamu jua. Lalu ada nang mamadahakan, nah, nang di rumah Nabi, nah, khadam Nabi. Lalu bolehlah tuh Sayyidina Umar handak minta izin jua. Diizinakan oleh Nabi. Jadi badua inilah nang dapat izin, Sayyidina Abu Bakar lawan Sayyidina Umar. Sayyidina Umar baya masuk takajut jua malihat Sayyidina Abu Bakar sunyi di balakang Nabi. Nabi sunyi jua, bini-bini sidin sambilan orang di hadapan. Lalu Sayyidina Umar umpat duduk. Sunyi kan, mun sunyi banar salajur nih kada rami jua nih, napa ini? Lalu ujar Sayyidina Umar, aku handak mamulai am pandir nih, handak mamacah kasunyian nih. Napa nang kupandir tapinya pulang nih? Aku kaganangan biniku hari ini. Ada peristiwa di rumah nih, napa hari ini nang kawa dipandir? Biniku kada biasa lagi saumuran, hanyar hari ini minta naik gaji. Wahai Rasulullah, ujar Sayyidina Umar mambaranikan diri nih, pokoknya handak mamacah kasunyian haja nah. Maksudnya sebenarnya kada nah handak balaporan, handak balulucu banar haja tah. Ada kejadian aneh, wahai Rasulullah, hari ini, antah kana angin apa, kada tahu ulun kada baduit. Bini ulun maka handak minta tambahi penghasilan, kan lucu, wahai Rasulullah, jar. Lihum Nabi mendangar, nah, di sini mulai pecah nah. Kaya itulah jar Nabi nang terjadi kepada aku nih nah, nang basambilan nah. Langsung aja takajut Sayyidina Abu Bakar Siddiq, langsung mandatangi anak sidin Siti Aisyah. Baimbai badirinya tu langsung lawan Sayyidina Umar mandatangi anak sidin Siti Hafsah. Sarik banar Sayyidina Abu Bakar, sarik banar Sayyidina Umar, mau handak mangacak ka gulu. Ikam umpatan jua kah? Maminta kapada Rasulullah nang sidin kada baduit. Tahu haja sudah Nabi ni bilanya bujur haja dapat duit habis. Nabi tu kada pernah sampai ka malam, saapa haja dapat rampasan perang tu kaina diatur oleh Nabi, saparlima gasan Nabi, ampat parlimanya dibagi gasan tantara dan kaum muslimin. Itu kada pernah dibawa bulik oleh Nabi, langsung dibagi sidin sampai habis. Memang Nabi malajari gasan sidin kadada urusan dunia, bini-bini dilajari kaitu jua. Nah, artinya ditinggali bini gasan sacukupnya aja, napakah sahari-hari nang paling sederhana. Dan itu kisahnya tuh sampai sabulan sesudah peristiwa itu kada, apa, disuruh bulikan oleh Nabi. Bini-bini sidin disuruh sampai sabulan itu kada dirawa, kada dikumpulakan oleh Nabi. Sampai akhirnya sabulan sesudah peristiwa itu, itu dipanggil oleh Nabi kasambilannya. Dipadahakan oleh Nabi bahwasanya sudah turun ayat jawaban daripada permintaan mereka. Jadi Nabi kada mamutusakan apa-apa. Nah, manyarahkan lawan Allah kayapa permintaan tuntutan nan jadi sampai tuntutan belanja atau di zaman Nabi itu mahadang Nabi dikabulakan nah kada permintaan kayapa sarahakan lawan Allah, Allah nang memberi jawaban. Nah, ini sebagai pelajaran jua lawan umat sidin. Nah, makanya itu ayat itu turun sesudah perang Ahzab atau di dalam Al-Quran pian lihat itu habis perang Ahzab ini ayat ini turun nang berbunyi, "Ya ayyuhan nabi, wahai nabi, qul li azwajika, katakan kepada istri-istri kalian nang sambilan tadi, in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha, apabila kalian menghendaki kehidupan dunia dan perhiasannya, artinya mun handak nyaman jua kaya urang-urang dunia, fata'alaina, maka silahkan, kaina ku bari." Diulahakan rumah sabuah saurang, perabotannya langkap, kandaraannya siap nang paling baik, pakaian nang baik-baik. Fata'alaina umatti'kunna, kalian akan aku beri kepuasan, kesenangan. Tetapi wa usarrihkunna sarahan jamila, dan akan aku ceraikan kalian dengan perceraian yang baik-baik. Kita berpisah, kada boleh bakumpul. Kenapa nah? Karena memang hidup bukan untuk bersenang-senang kaya urang kafir. Jadi supaya kita paham ini, urang Islam istirahatnya, bersenang-senangnya di dalam kubur dan di akhirat. Adapun apabila urang kafir, tujuannya itulah tadi, kaya apa supaya bisian rumah bagus, peralatannya hebat, keranjangnya nang mewah, kamar ba-AC dan sebagainya, kendaraan paling mewah, imbah itu lapang hidup. Benyaman-nyaman, makanan nang nyaman, kaina kalau perlu liburan ke anu, piknik ke anu, hiburan ke anu, itu aja lagi nang dipikiran, itulah surga sudah. Ada kita kada, kita kaina perjuangan kaina. Bukan berarti kada boleh, bukan berarti kada boleh kaina nela berumah bagus, bukan kada boleh berkendaraan bagus, berpakaian bagus, tetapi itu bukan tujuan hidup kita. Kalau memang diberi Allah, silahkan aja, tetapi bukan tujuan hidup. Itu karena ada perbedaan besar antara orang nang itu jadi tujuan hidup dan orang nang bukan menjadikan tujuan hidup, tetapi tujuan hidupnya akhirat. Orang nang menjadikan tujuan hidup tadi, iya, inya sudah sampai, itulah nang dianukan, bapuas-puas inya supaya guring nyaman, janak guring. Itulah nang dituju tadi, karena tilamnya nang saling kandalan, bemitir-mitir lebih. Bilang tinggalam awak mbah ka tilam, sejuk pulang salimutnya nang luar biasa lembutnya dari bahan bulu napakah. Guring melandau tu pang sudah jam 10 hanyar bangun. Kaka itu pang tadi bubaya bangun itu datang kaina pelayan membawaakan kamar, model kaya surga sudah rumah, itulah tujuannya. Pakaian nang paling bagus, paling larang, kendaraan nang paling mewah, segalanya peralatan nang lengkap, satpamnya dan sebagainya. Itulah sudah tujuan urang kafir. Itu arti ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Ada kita kaina jauh lebih daripada itu, tapi di surga. Ada di sini bukan itu. Dan seandainya kita memakan makanan nang nyaman jua, supaya kita bersyukur kepada Allah. Ketika kita pakaian nang takana bagus jua, amunnya ada, tapi kada dipaksakan, nya ada, alhamdulillah, supaya merasakan syukur kepada Allah. Itu aja lagi tah, segala-galanya untuk syukur. Dan nang jelas kena ibadat makin meningkat, bukan makin bakulir baibadat. Seharusnya tuh itu perbedaan orang, bahkan memang katuju memilih nang sederhana. Jadi inilah tadi Allah, teguran Allah kepada bini Nabi ketika sudah mulai katuju dunia, walaupun sekadar sedikit hendak menambahi uang belanja. Ya tuh langsung ditagur oleh Allah, mengingatakan bahwa hidup kita bukan untuk mencari kesenangan dunia. Ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidnal hayata dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Wa in kuntunna turidnallaha wa rasulahu wad daral akhirata fa innallaha a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Wa in kuntunna, dan apabila kalian semua, wahai bini-bini Nabi, turidnallah, menghendaki Allah, wa rasulahu, dan menghendaki rasulnya, wad daral akhirata, dan menghendaki negeri akhirat. Nah, jadi tiga macam nang dikehendaki nah. Menghendaki Allah, menghendaki Rasulullah, menghendaki negeri akhirat. Nah, bila menghendaki nang tiga macam ini, fa innallaha, maka sesungguhnya Allah, a'adda, telah menyiapkan, lil muhsinati minkunna, bagi orang yang berbuat baik daripada kalian. Nah, jadi syaratnya berbuat baik. Arti berbuat baik napa? Malah bila ada harta digunakan gasan agama, bukan ditumpuk-tumpuk lalu mencari kaya apa menambahi. Mbah sudah ada simpan pulang kaya apa menambahi, itu kada. Bila sudah ada gunakan gasan agama. Bilanya hakun kaya itu, a'adda lil muhsinati minkunna, daripada kalian, ajran azima, pahala nang sangat besar kada kawa dibayangakan lagi kaina mulai di dalam kubur. Nah, jadi duit tadi bukan untuk ditambahi, kaya apa menambahi, sudah sajuta handak 10, sudah 10 handak 100. Kada mau tuntung. Cuman anu bila ada sajuta, kaya apa menggunakan nang sajuta ini gasan agama, ketika ada 5 juta, kaya apa nang ini gasan agama, kaya itu nang ada di dalam pikiran. Dipanggil oleh Nabi bini-bini nang sambilan lalu dibacakan ayat ini. Nah, ujar Nabi, sakarang silahkan pilih. Bilanya ikam handak tatap jadi biniku, jangan lagi manuntut apa-apa, bisa apa aku bari, tarimalah, syukurilah. Bilanya handak masih nang nyaman, silahkan, kaina ku bari. Nah, karena bilanya sudah ada pulang harta Nabi, rampasan perang saling banyakan ada bagian Nabi, karena dibari bini nang mana handak tadi, kada dibagi Nabi gasan fakir miskin. Dibari lawan siapa nang handak tadi sampai puas, tatapi imbah itu akan dicerai. Nah, dan napa nah? Adalah di antara sambilan tadi nang mamilih dunia? Jawabannya kadada. Barataan mamilih Allah dan Rasulnya dan mamilih negeri akhirat kasambilannya. An tis'i niswatin wafatul Mustafa, khuyyirna fakhtarnan Nabiyal muqtafa. Khuyyirna, mereka disuruh pilih antara kesenangan dunia atau memilih Allah dan Rasulnya dan negeri akhirat. Fakhtarnan Nabiyal muqtafa, kasambilannya memilih bersama lawan Nabi. Nang pamulaan banar ditakuni oleh Nabi di antara sambilan. Nah, sang penggerak daripada keseluruhan, Siti Aisyah radhiyallahu anha. Ujar Nabi, "Wahai Aisyah, silahkan ikam bulik pulang imbah ini, datangi mama ikam, abah ikam, musyawarah. Nah, kaina minta pendapat, kaya apa jua, hanyar kaina datang pulang lawan aku, ambil kesimpulan, memilih Allah dan Rasulnya kah, memilih dunia." Ujar Siti Aisyah, "Kalau urusan ini ulun kada perlu lagi musyawarah. Jawabannya sudah bulat di hati ulun, ulun memilih pian." Nah, kaya itu, itu hebatnya Siti Aisyah. "Ulun memilih pian. Biar aja sakit di dalam hidup." Nah, ini satu luar biasa kalau pelajaran, jadi itu jon kemuliaan bini-bini Nabi. Bukan tadi menunjukkan kerendahan, karena masalahnya belum tahu pang, dan sebagai manusia melihat duit handak wajar aja. Belum ada ilmunya lagi sudah dipadahkan bahwa sekalinya hidup bukan untuk bersenang-senang. Dan di saat makmur, sekarang ulun berpindah, itulah imbahnya sudah Siti Aisyah kaitu, barataan nang dalapan maucap, "Kami sama lawan Siti Aisyah jua, kada perlu bulik, kami kada handak musyawarah lawan siapa-siapa, kami mamilih pian barataan, kami minta maaf, kami minta ampun, samalam tasalah, kami kada tahu pang." Dan selesailah permasalahannya sudah. Itu arti khuyyirna fakhtarnan nabiyal muqtafa. Mereka disuruh memilih dan pilihan mereka adalah untuk bersama lawan Rasulullah. Dan Rasulullah kaitulah tadi, harta sidin digunakan. Dan bahkan Siti, apa, Sayyidina Ali pernah jua kaitu melihat maras, melihat Siti Fatimah. Melihat Siti Fatimah nih sampai malapuh tangan menumbuk banih, jaka kita tulah untuk jadi baras. Banihnya gandum pang kaitu tuh, sama aja, tapi nya putonnya kaya kita jua. Ditumbuk, kada ada bapabrik nang kaya kita pang, itu lawan tangan manumbuknya tuh, maulah barasnya tuh. Hanyar dimasak sampai ini lumpak, kakanakan ngaran, masih anum, umur 15 tahun. 16 tahunan kawin lawan Sayyidina Ali tuh. Lalu Sayyidina Ali baucap, "Aku ni handak membantu kada baduit jua, tapi aku mandangar, artinya abah Rasulullah nah, ada baisian budak daripada rampasan perang, jaka pang ikam bapadah minta. Kan atau duit abah banyak aja jua, malah habis dibagi-bagi gasan urang. Coba ikam minta jua, kalau dibari abah gasan budak, nukar budak saikung gasan mambantu di rumah." Anak dua sudah nih, Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain nah. Kan kadada baisian pambantu, sampai manumbuk baras saurang, batatapas pang sudahnya, babarasih rumah pang sudahnya, sampai baras tuh manumbuk saurang. Kan ngangal pada kita kalau lah. Saurang maka nyaman banar wahini sudah. Napa haja ada, baras sudah barasih ke rumah ya lah. Pamanasnya langsung aja, kada ngalih mahidupi kompor lagi, magic jar ngarannya. Bahkan wahini pakai napa, amun bakompor jua gas kompornya, ya kalau lah. Kan pakai kulkas macam-macam, batatapas kada perlu mengucak lagi. Mesin cuci ngarannya sudah otomatis. Kan saling nyamanan sabujurnya jauh lawan bini Nabi, keluarga Nabi. Datang Siti Fatimah lawan Nabi, "Wahai Rasulullah, coba lihati tangan ulun, wahai Abah, lihati tangan ulun nah kaini nah. Ulun tadi disuruh ulih laki ulun, amunnya pian kawa mambari budak saikung gasan mambantu di rumah atau minta duitnya gasan nukar budak supaya takurang gawian ulun." Napa jawaban Nabi? "Wahai Siti Fatimah, wahai anakku, wahai kekasihku, aku kada kawa lagi mambari ikam apa-apa samantara masih banyak daripada urang Islam nang lapar. Samantara ahlu suffah masih banyak lagi nang lapar." Kan jadi artinya napa? Duit Nabi tadi diutamakan bukan untuk pribadi, bukan untuk keluarga, tetapi lebih mengutamakan rakyat. Itu pelajaran daripada Rasulullah. Ancuma ujar Nabi, nah aku malajari, nah aku handak malajari. An kaina sabalum ikam guring baca ini nah lawan laki ikam badua, sabalum guring kaina baca Subhanallah 33, Alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, itu lebih baik daripada ikam baisian pambantu di rumah. Kan malah disuruh baamal pulang manambahi ibadah daripada Nabi. Siti Aisyah radhiyallahu anha itu di zaman Sayyidina Umar ibn Khattab, ketika urang Islam sudah makmur tadi luar biasa, itu salah satu kemakmuran terbesar itu adalah di zaman Sayyidina Umar ketika sudah menguasai negara paling kaya di dunia saat itu, yaitu Persia. Itu tunduk di zaman Sayyidina Umar. Itu kada kawa dikisahakan lagi. Sagudang berapa gudang itu hartanya emas itu diangkut ke Madinah. Luar biasa kekayaan Persia itu, kaisar, kekaisaran Persia kada nang kerajaan lagi pang. Mulai di Irak sampai Afghanistan itu lebih 30 negara. Jaka wayah ini tuh ujar tuh lebih 30 negara wayah ini nih. Sambati aja mulai Iran apa-apa lagi kaya itu, ulun kada hafal jua tuh. Nang ngaran sampai Afghanistan tadi tuh, mulai Iran sampai Afghanistan itu banyak negara-negara, Kazakhstan, napa-apa lagi Kurdistan, napa-apa ngarannya tah. Itu seluruhnya pepecahan-pepecahan Rusia tuh itu masuk di dalam itu. Dan kekayaannya luar biasa. Nah, itu Siti Aisyah itu salah satunya itu dapat kiriman, dalam satu riwayat itu 80.000 dirham. Dalam riwayat nang lain 120.000. Jadi ada walhasil banyak banar, ulun kada tahu berapa ratus juta dikirimi oleh Sayyidina Umar gasan Siti Aisyah radhiyallahu anha, bini Nabi, janda Rasulullah. Imbahnya sudah dapat itu napa, langsung aja sidin maangkut itu nah di sahan sidin kadutnya duit tadi tah. Itu langsung dibagi-bagi kepada seluruh fakir miskin nang ada di Madinah. Sampai bulik habis, bulik ke rumah. Lalu ujar pembantu sidin, anu jah, pian gasan buka puasa, belum ada lagi makanan, puasa sakalinya sambil maangkut nih puasa. Gasan makanan, gasan pabukaan hari ini kadada duit pian ja, adalah tadi pian maninggal gasan manukar pabukaan. Ujar Siti Aisyah, ikam kadada mamadahakan pang, jadi kada aku tinggal. 120.000 dirham habis langsung dibagi. Itu manunjukakan kadada katujunya sidin lawan duit. Ibadat aja sampai buka puasa tuh kada kaganangan maninggal. Nah, ini pulang sifat bini-bini Nabi supaya kita mengetahui tadi bahwa perjuangan kita ini bukan untuk mencari dunia. Nah, tetapi boleh kita cari dunia, tetapi bukan tujuan akhir. Nah, kaya itu nang bujurnya tah. Silahkan aja kita mencari dunia, cuma dunia bukan tujuan akhir, tetapi cuma alat. Tujuan akhir kita adalah Allah. Tujuan akhir kita adalah Rasulullah. Tujuan akhir kita adalah negeri akhirat. Nah, memang bagus, memang parlu tadi dunia itu, bahkan perjuangan agama kita memerluakan duit. Perjuangan agama kita memerluakan duit. Jadi parlu kada kita banyak berduit? Parlu banar. Supaya jangan sampai kita mahajatakan kepada orang kafir. Gasan pembangunan agama kaina minta lawan orang kafir. Bila kita sudah minta lawan orang kafir, kaina kita tahutang jasa lawan orang kafir, ngalih banar, kada berdaya napa-apa lagi kita, sakahandaknya orang kafir. Nya ada orang di manakah nih, ada orang kafir handak jadi pemimpin, ada orang Islam nang mendukung. Inya kaina berjanji ja handak maulahakan masjid, maulahakan ini. Masya Allah, baulah masjid maka lawan orang kafir. Padahal orang kafir tadi menjanji supaya dipilih, benar ya. Ya tapi dibarinya ya inya gasan agamanya jauh lebih banyak. Ingatakan ha, kadanya mau pang. Amun inya katuju lawan agama Islam sudah lawas masuk Islam. Nah, cumanya kaya itulah tadi kada paham. Seharusnya kita saurang mandiri, kita orang Islam aja dan kita minta lawan Allah. Minta hartanya kita lawan Allah, tapi bukan untuk pribadi kita. Dan ini salah satu daripada program nang sedang kita laksanakan ini. Ulun handak maingat-ingatan, bukan tujuan kita tadi supaya kita nih mencari duit sugih lalu gasan kasanangan dunia, kada. Tujuan utama kita gasan manggunaakan harta kita untuk agama. Ini banyak nih sudah nang pina salah manggunaakan, jadi ulun maingat-ingatakan nah. Ada sudah nang pina handak bacari duit jadinya, bahkan ada beberapa, ada nang ditangkap polisi kalau sudah samalam, anda dengar lah pian lah. Bapintaan gasan majelis kapuh aja, sakalinya gasan inya saurang. Nah, ditangkap pang sudah. Ada nang menjual apa ngarannya tuh? Formulirnya dijual ya Allah, luar biasa. Berarti sudah salah guna itu, ini kita bukan itu. Dan ini pinanya banyak jua sudah tersebar ke mana-mana tuh. Urang-urang nang kada umpat di majelis kita datang jua sudah, dikira di sini memberi duit PPK supaya sugih. Maksudnya handak ke situ ke Dimas Kanjeng aja minta. Supaya beganda-ganda duit ya kalau lah, nyatur sajuta supaya jadi 100 juta kaya itu tah. Di sini kada. Tujuan kita tadi adalah kaya apa supaya menggunakan harta gasan agama. Cuma kada tasalah kita minta supaya dimudahakan oleh Allah. Nah, salah satunya tadi ya tabaruk lawan guru lah, bahari tu guru kaya itu jua memberi duit PPK lalu apa ngarannya, lalu diniatakan tadi bilanya banyak kena rajaki, semakin banyaklah aku menggunakan gasan agama Allah. Nah, walaupun tadi agama Allah pasti maju aja sudah, cuma supaya kita berharap tercatat daripada urang nang umpat memajuakan. Nah, secara zahir syariatnya tuh padahal nang memajuakan Allah Ta'ala jua. Ujar Imam Al-Ghazali, Imam Ghazali, Muhammad Al-Ghazali ini seandainya kadada agama Islam tetap maju. Mun sampai kaya itu tuh, Islam kada memerluakan aku, jar sidin. Allah kada memerluakan aku, aku nang memerluakan Allah. Han, padahal kaya apa jasa sidin terhadap agama Islam, cuma itu urang paham bahwa kita ini kada diperluakan Allah. Tanpa kita ada, seandainya kita kada diciptakan Allah, majulah agama Islam, maju banar ah. Karena memang sudah dipastiakan itu pasti terjadi. Ujar Nabi, aku sudah dilihatakan oleh Allah, zuwiyat liyad dunya. Dunia ini dihalusakan, diparakakan di hadapan Nabi, seakan-akan dihalusakan, dilihatakan oleh Nabi seluruh dunia, dan kadada satu tempat pun yang dilihatakan kepada aku kecuali akan dimasuki oleh Islam. Nah, artinya sadunia ini pasti Islam satu saat kaya itu tah. Cuma tinggal di dalam sejarahnya nang panjang ini tadi, mulai diutusnya Nabi kita dapat wahyu di Gua Hira sampai kaina hari kiamat. Apakah di dalam perjalanan ini kita tamasuk di antara tiga macam? Di mana? Apakah tamasuk urang baiman nang membela, umpat berjuang membela, atau malah urang nang kada tahu-tahu, atau tamasuk urang nang menghalang-halangi kemajuan Islam? Nang menghalang-halangi tatap sia-sia, kada pernah berhasil jua. Agama tatap maju, cuma inya ditulis sebagai urang nang menghalang-halangi, inya akan disiksa. Urang nang kada parduli, tatap agama Islam maju, cuma inya kada tamasuk di dalam urang nang membela, kada dapat pahala napa-apa. Urang nang berusaha membela, walau sakadar kemampuannya, ditulis sebagai urang nang memajuakan agama Islam, dimuliakan oleh Allah samulia-mulianya. Nah, jadi kita tinggal memilih aja lagi. Nah, jadi salah satu usaha kita tadi, kita berniat, insya Allah ujar ulun mulai bulan apa kaina, bulan Januari lah, karena kita berusaha membantu agama Allah dengan harta kita, bukan kebalikannya untuk mencari kasugihan supaya aku makin nyaman, supaya aku makin puas, kada. Nah, lalu dibantu tadi dari kami, duit PPK itu sakadar banar aja, sakadar tasyabuh, ngarannya maniru-niru guru bahari, kadada kasaktian apa-apa ulun. Kada kaya Dimas Kanjeng. Cuma baharap banar haja, mudah-mudahan kaina dimudahakan Allah. Napa haja usaha kita babarkat, napa haja usaha kita maju. Nah, lalu makin sabulan-sabulan makin kawa maningkat akhirat kita. Nah, jadi bulan ini insya Allah kaina bulan Januari sajuta kita menyumbang. Sakalinya bertambah rajaki, bulan Februari kawa 2 juta. Amin toh. Pian asa seram mendengar kaya itu. Jadi siapa tahu kaina rajaki ya kalau lah. Kaina amunnya kawa bertambah pulang di bulan Maret berapa pulang? 3 juta. Nah, kaya itu seterusnya. Siapa tahu. Nah, kada tasalah tuh niat kaya itu tah. Kaya itulah seterusnya. Dan ulun merencanakan mulai minggu kaina. Mulai minggu kaina, nang mana sudah ada duitnya dibawa ke majelis. Imbah tuntung membaca Aqidatul Awam, kita akan membaca Suratul Waqiah. Supaya menambah-nambah khasiatnya PPK kita nah. Kan sadangnya kalau lah bekiauan banar artinya kita nah. Berapa ribu kaina Suratul Waqiahnya nih ya kalau, jadi kita sakali aja kita membaca, cuma berkat kawan-kawan nang lain lalu dibacaakan sudah PPK kita ini dengan beberapa ribu Suratul Waqiah. Insya Allah dua kali saminggu di sini, hari Minggu lawan malam Jumat sesudah tuntung membaca Burdah. Jadi untuk sementara insya Allah sampai akhir Desember itu kada ada lagi kasidah dahulu, kada usah dibaca. Nah, jadi baik nang hari Minggu kita membaca Suratul Waqiah, baik nang malam Jumat membaca membaca suratul Waqiah. Insya Allah kaina kasidah itu mulai Januari. Nah, mulai Januari kita hiburan banyak, banyak bakasidahan pulang. Cair sudah. Nah, bahkan tapinya mungkin kaina kita ganti pulang, ampih kita baca Aqidatul Awam, kita babulik pulang. Salah satu pintu rajaki nang luar biasa nang pernah kita baca dahulu, kasidah Tawassulat Samaniyah. Jadi kaina kita mulai awal Januari kita baca pulang Tawassulat, Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja'al qasidi ya ghausahu. Tuh ada tuh nang supaya pintu rajaki jua di situ tuh. Nah, hanyar bakasidahan kaina pulang. Harapannya tadi napa? Makin cair, makin cair aja. Gasan agama, ingatakanlah gasan agama. Nah, jadi kita, ya Allah, ulun kada apa-apa. Sekarang ini alhamdulillah makan cukup aja sudah, nginum cukup aja, pakaian labihan kada mayu awaknya memakai. Amun dipakai barataan baju kita dipadahan orang gila. Nah. Yalah, artinya labihan kalau sudah di lamari itu berapa buting baisian, 10 misalnya, bapakai 10 lapis ka majelis nah. Dirawa urang tak tumatan wayah apang ikam nete kaya nete jar urang, mesti kaya itu urang betakun lah. Kan artinya labihan sudah, pakaian kita labihan, sandal labihan, jilbab labihan, yalah. Kacamata aja ada nang labihannya, ada nang dua, bisa kacamata tiga, dipakai ke sini nah, ada sampai ke kepala hanyar habis. An, jadi kita sebenarnya alhamdulillah ya Allah, ulun cukup aja sudah, cuma ulun minta tambahi supaya agama kena makin maju, supaya diri ulun tercatat di dalam orang-orang nang berjuang membela agama, supaya kita termasuk di dalam catatannya sudah banyak pemimpin tertingginya Rasulullah. An, sahabat-sahabat di situ pajuang-pajuang, walaupun ada musuh-musuhnya, orang kafir Abu Jahal ada pangikutnya. Kemudian orang nang kada parduli lawan agama, Abdullah bin Ubay bin Salul ngarannya, ada jua pangikutnya. An, sekarang kita nang supaya diri kita tercatat di dalam pangikut Rasulullah. Orang-orang nang wani menggunakan harta, tanaga kita, pikiran kita, segala-galanya gasan agama Allah. An, mudah-mudahan kita dicatat Allah, dimasukkan di dalam nang ini. على هذه النية وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي وأهل بيته الكرام. الفاتحة.